Yo les mecs, j'espère que vous allez bien, moi ça va très bien aujourd'hui. Nous sommes là pour une nouvelle vidéo. Le jeu s'appelle 99 nuits dans une forêt. N'hésitez pas à vous abonner et à liker. Si la vidéo vous plaît, dites-le moi en commentaire. Si je devrais faire plus de vidéos, comme ça, bref, sur ce bon visionnage. J'essaye de découvrir la map. Je peux rien faire avec le bois que j'ai. Je sais pas c'est quoi. Oh non, dommage, elle est morte. Maintenant on n'est que 2 sur 5. J'ai pas de bandage, je peux pas la sauver. Maintenant je vais poser ça à côté du feu. C'est fou, personne n'utilise la machine. Dommage, repose en paix pour LMDR. Je sais pas pourquoi ça marche pas.
Bon les mecs, c'est fini. J'espère que vous avez kiffé la vidéo sur ce chat.